Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаԥҵан 1997 шықәса жьҭаара 30 рзы. Академиа раԥхьатәи ахадас дыҟан уи аиҿкаара аԥшьызгаз Владислав Арӡынба. Иахьа Академиа еиднакылоит Аԥснытәи аинститутқәа зегьы. Аҳәынҭқарра анапхгара изларылшо ала, афинанстә цхыраара ҟарҵоит аҵарауаа русура арманшәаларазы. Мызқәак раԥхьа Аԥсны Ахада Рауль Џьумка-иԥеи сареи ҳаиқәшәараан ҳалацәажәеит аҵарауаа Аԥсны, аҭҵаарадырратә ҩаӡара змоу аҵарауаа, убри аҭҵаарадырратә ҩаӡара ахәԥса ашьҭыхра азҵаара. Иара убас ҳаинститутқәа рҿы атехперсонал руалафахәы ауаҩы дызланхо аминимум ҳәа иҟоу аҟынӡа ашьҭыхра. Аԥсны Ахада сақәиргәыӷит уи ахылаԥшра шаиуа. Академиа иаҵанакуа аинститутқәа идырҳауа аԥара рхы иархәаны иалкаау аҵарауаа қәыԥшцәа еиҳаракгьы аԥсуа бызшәала аҭҵаамҭақәа зкьыԥхьуа аԥаратә ҳамҭақәа рзаԥырҵоит. Убас иахьа лыӡбахә ҳәан иалкаахаз аетнограф қәыԥш Елисо Сангәлиаԥҳа. Лара иланашьан 50 000 мааҭ. Аилатәараҿы иқәгылан ицәажәеит Академиа алахәылацәа. Дара ирҳәон русура шеиҿкаау атәы. Академиа аҟны иҭрыжьуеит ашәҟәқәа. Урҭ акык-ҩбак рҭоурых атәы далацәажәеит Саида Ҳаџьымԥҳа. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы иаԥҵаз аҭыжьырҭа «Академиа», ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны уажәшьҭа еицырдыруа ажурнал «Аар» адырраҭара анаҩсгьы иҭнажьит 2019-тәи ашықәс аԥсуа фольклорҭҵаараҿы лҵшәа бзиала имҩаԥысыз, шықәсны иҳаԥхьаӡартә азин ҳазҭо ашәҟәқәа хԥа. Аԥсуа фольклор аизгаразы азҵааранҵа, абра ижәбо шәҟәуп. Иара убас Анатоли Генка «Иабаза материалқәа» зыхьӡу ашәҟәы, уигьы ара ишәсырбар сылшоит. Абар иахьыҟоу, ааигәа аӡыргара мҩаԥысит. Иара убас даараӡа ҳазгәдууп, иахьа ныҳәак еиԥш иҳаԥхьаӡоит, ҳнапы иахьаку, абас еиԥш иҟоу ашәҟәы, Григори Филипп-иԥа Чурсин иусумҭа «Абхазы: опыт этнологического исследования». Еиқәысыԥхьаӡаз рахьтә ҩба рыӡбахә шәаҳахьеит, иӡырҳгахьеит, ахԥатәи зынӡа иҿыцны ҳнапы иакуп. Владимир Занҭариа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Владислав Арӡынба раԥхьа Академиа аԥҵара анаԥшьига дыззеилымкаауаз шыҟаз. Ҳҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы Владислав Григори-иԥа Арӡынба абри Академиа анаԥиҵоз, зегьы иаҳзеилкааӡомызт, аибашьра ашьҭахь ҳажәлар аццышә илагылан. Макьана ҳҳәынҭқарра иара ахаҭа агәаҟра иалымҵыцызт, аблокада ҳҭагылан, рыцҳарас иҟаз зегьы ыҟан, аха иара убриаҟара ҩныҵҟала зегь рыла инарҵауланы еиликаауан Академиа ароль, иагьаԥшьигеит, закәанԥҵаралагьы иахәҭаз зегь рыла амарҭқәа рыла еибыҭаны Академиа амҩа иқәиҵеит. Ҳәарас иаҭахузеи, зегь рыла егьиашан. Аҭҵаарадыррақәа рымш инамаданы ицәыргақәҵан ақыҭанхамҩатә аалыҵ, иара убасгьы иӡырган ҿыц иҭыҵыз аҭҵаарадырратә шәҟәқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.